Qab nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob huab thiab tshua na. Ntawm no yog lub qhov tsua kuv tuaj pais hlawv rau hnub thib peb qhov khiv pas tas kuv niam kuv thaij ntawd tag na. Qhov pas tas yog kuv tuaj pais hlawv nim qhuav hlawv tau ib pliag xwb na. Tiam sis mas qhov no tam sim no kuv hlawv los tau 30 tawm nas this lub no los ces ua rau lub qhov tsua no tsaus ntuj tshaj plaws, kuv tsis paub tias xyov taug kev mus rau qhov twg lawm, kuv xuas tsis laib li na. Yog hais tias leej twg tej niam tej txiv tej kwv tej tij tej phooj tej ywg, tej phooj tej ywg tej phooj ywg sawv daws yog leej twg nim no pom tsab khiv video los yog hais tias pom tsab nim no ntawd los yog tias pom tsab no ces xa mus rau ib tsoom phooj ywg muab share mus kom thoob ntiaj teb na. Paub hais tias tam sim no ces kuv tuaj pais hlawv rau lub qhov tsua nyob rau sab Nyab Laj no ces lub qhov tsua no kuv tuaj pais hlawv ces tsaus ntuj nti thiab kuv xuas tsis tau kev tawm li lawm. Hais tias yog tej niam tej txiv los tej phooj tej ywg, yog leej twg tau hnov lawm no kom thov pab tuaj pais coj kuv na, vim hais tias tam sim no kuv hlawv los pais ntev lawm ces ntshe tej zaum muaj tus tswv ua na, tsaus nti thiab dub nciab xwb, kuv tsis pom li na. Kuv tsis paub tias kev mus tog twg, tab sis kuv ncig mus ncig los lub qhov tsua ntawm no lawm xwb, vim tias lub qhov tsua no kuj yog ib lub muaj xwm txheej txawv txawv tas zog no. Tsam no kuv tsis paub, tsaus ntuj nti xwb kuv tsis paub tias kev mus tog twg li lawm. Tsam no na yog hnub thib peb na, kuv tuaj pais hlawv tag ces thaum xub thawj kuj tsis ua cas, tab sis mas hnub no kuj yog hnub thib peb ces kuv hlawv ces tsab khiv thib ob no ces kuj yog tias tsaus ntuj nti tsis pom qhov kev mus pas tas mas lub hauv kev tuaj no hauv no tuaj, tab sis mas tsam no tsaus nti ces muab tus ntaiv teem mus ces tsam no tus ntaiv los yog mus txog tid ces tus ntaiv tig tid xwb ces tsis paub tias xyov tus tswv tim tswv twg ua rau kuv na. Tsaus ntuj nti no xwb lauj, tsis pom li lauj ib tsoom phooj ywg lauj. Tsis paub tias kev mus qhov twg li ces kuv ncig mus ncig los qhov no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Kuv ncig mus ncig los saib qhov no lawm xwb tsis paub hais tias xyov yog nim no zaj txwg zaj laug los yog tus dab twg los tus tim tswv twg ua na ib tsoom phooj ywg na. Tsaus ntuj nti xwb, yog leej twg tau hnov lawm no thiab tau pom tsab khiv video no ces thov ceeb toom los yog thov share mus kom thoob ntiaj teb no na, vim hais tias tsam no kuv tsis tau kev los lawm, kuv twb tuaj tau ib hnub no los lawm, tshaib plab tas zog na ib tsoom phooj ywg na. Txaus ntshai kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Tsam no tsis paub kev xyov mus tog twg li lawm, tsaus ntuj nti xwb na ib tsoom phooj ywg na. Yog leej twg tau hnov thiab no ces thov pab share mus thiab thov pab follow rau kuv na, vim tias yog kuv tso lawm ces nej yuav tsis pom lawm na, yog kuv mus lawm na ib tsoom phooj ywg. Leej twg hnov no ces pab na ib tsoom phooj ywg na, pab share mus kom lawv pom lawv tuaj coj lub qhov tsua no, nej mus hais rau lawv hais tias lub qhov tsua no yog lub peb tua ntawm thaj hais hiv nyob rau puab rau sab Nyab Laj, yog puab los rau sab qaum teb Nplog no na, kom lawv tuaj pom lawv tuaj no ces hais tias daim ib peb mus thaij pab kwv tij Hmoob Kwm nyob ntawm lub zos Tsua Tho no na, es peb tuaj mus ua ke no na. Yog leej twg tau hnov ces kom nim no tuaj pais pab coj kuv na. Tam sim no kuv tuaj pais tau ib hnub thiab ib tav su no lawm, kuv tshaib plab tas zog li na. Ib tsoom phooj ywg, yog leej twg hnov no ces thov pab mus hais rau tej phooj tej ywg tej niam tej txiv tej kwv tej tij na ib tsoom phooj ywg na. Tsam no kuv tuaj pais nyob rau qhov no tsaus nti tshaj plaws, kuv tsis paub thiab tsis pom li lawm, tab sis kuv tsuas yog thaij no kuv mam muab tso, tsam no kuv hu xov tooj los hu tsis tawm li lawm, tsaus nti lawm xwb tsis paub xyov mus qhov twg li na ib tsoom phooj ywg na. Nej saib na, saib na, tsam no tsaus nti no, puag saud los dub nciab xwb na. Ib tsoom phooj ywg, txoj me kev phom moj, yus txoj me kev phom moj qhuas yus keej keej os. Zaum no ces tsaus nti xwb tsis paub tias xyov txoj kev mus qhov twg li, tsis paub tias mus qhov twg li lawm na. Tsis paub tias txoj kev mus qhov twg, tsam no yus txoj me kev phom moj txoj me kev khav theeb os, tsis paub tias txoj hau kev mus qhov twg li lawm. Tsam no ces saib tej no mus lawm hau kev xyov mus qhov twg li lawm. Yog leej twg pom ces thov muab share pab follow pab subscribe rau kuv na, kom mus txog niam txog txiv txog kwv txog tij txog phooj txog ywg, txog tej me hluas nkauj tej me tsis yog hluas nkauj, tej phooj ywg sib paub uas ib txhis sib ntseeg siab kom tuaj pais coj na. Lub qhov tsua no yog lub thaum daim ib kuv tuaj thaij me ntsis rau peb ntawd peb mus no na. Yog leej twg tau hnov no ces kom pab tuaj pais coj no, kuv tsis pom kev li lawm no. Kuv tuaj no ces nej mam tuaj saib xwb os na. Lub qhov tsua no tam sim no yog nim no 12 moos ib tag hmo na, nyob rau nim no tiam 22 no, nyob rau lub 9 hli 2019 tiam 22 no. Ib tsoom phooj ywg, kuv tsis paub hau kev tawm li lawm. Pom ib lub qhov tsua me me pab saud tab sis no puag saud twb tsis muaj dab tsi rub pais li es yuav cas mus tau. Ho hau kev ces mus tsis tau li ib tsoom phooj ywg.